Malɛ, malɛ, mi gɔaa ji̱ Kuɔth, lar yɛ malɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mɛ ci ben kä yɛ kɛ ɣöö ba lesson dan duŋ Thursday ba bɛ lat. Ba Kuoth thiec kɛ ɣöö bɛ tekɛ yɛ kɛɛl, kä ŋa̱th yɛ ɣöö cɛ tekɛ yɛ kɛɛl kɛ ni̱n tëë ci wä. Mɛn mi ci kɔn cop kä Thursday walɛ mɛ. Liak Kuɔth bɛ wä kɛ yɛ kɛɛl, kiɛ bɛ tekɛ kɔn diaal kɛɛl. Yɛn ni banɛ wä nhiam Kuɔth kɛ pal. Kuäärä jɔw Gua̱n Yecu Kritho la thil lɔc kɛ jɛn thaa ci kam ni yɛ Gua̱di̱n kɛ ɣöö ci nɛy bi nhiam dee kɛ ɣöö bi nɛy ruacni ku lat. Gua̱di̱n ci nɛy yop kɛ ni̱n tëë ci wä, Gua̱di̱n ci nɛy nööŋ kɛ jɛn cäŋ mɛ. Kum nɛy mi̱th kɛ ruacniku, Kuäär ciɛ ji̱ kɛ ɣöö bi ji̱th kɛ bikɛ lɛp Gua̱di̱n, kä bi lo̱c kɛ bikɛ rialikä. Kä bi yiëëdu mi gɔaa bi jakä nɛy kɛ ɣöö bi ruacni jɛn kɛ nɛy. Kä bi rɔ ji̱thni kɛ Gua̱di̱n kɛ ɣöö ruacni ti bi nɛy kɛ lat ti bi te mi naŋ nɛy rɛy tɛkäda. Bi ciec Gua̱di̱n kɛ ɣöö bi te kɛɛl kɛ nyiee ma̱a̱ri gaat ma̱a̱ri gua̱a̱r ti bi jɛ wä liŋ te Gua̱di̱n. Kɛ ɣöö bi kɛn ŋa̱c ɣöö rietdu mi̱eth kä rietdu jɛn tɛ̱̈ɛ̱̈ŋ na kä rietdu jɛ la tëkä. Kɛ ɣöö mi ci raan rietdu mi cɛ liŋ Gua̱di̱n kä cɛ guɔ̱ɔ̱r. Bɛ tekɛ ciaŋ gɔy a gɔy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kä bɛ tekɛ ciaŋ gɔy cieŋ run nhial. Gua̱di̱n jakni jaak bi nɛy liŋ kä bi nɛy kuɛn kä bi nɛy ŋi̱i̱c kɛ ruacniku kɛ ɣöö ci nɛy bi tekɛ riɛk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä ci nɛy bi tekɛ riɛk kɛ ji̱. Gua̱di̱n luaŋdu bi luäŋ nɛy puɔth nɛy ciɛ ji̱ ti diaal ciötdu Gat kɛ Yɔ̱ŋ Gɔ̱a̱rä. Amen. Gɔaa ji̱ Kuɔth lar yɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t cɛ ben kä yɛ kɛ lesson dan duŋ Thursday. So te kɔn kä lesson namba rɔwdiɛn. Lesson namba rɔwdiɛn cɛ tha̱a̱ny dee cɛ tha̱a̱ny ɣöö nɛnɛ kɛ English cɛ tha̱a̱ny the problem of evil. Cɛ wä riɛk gua̱n jiäkni. Riɛk gua̱n jiäkni jɛn te kɔn thi̱n. Ŋi̱c kɔn ɣöö nɛnɛ kuɔt rɔmɛ kɛ lɛ ruacɛ kɛ nhök Kuɔth. Ɛlɛ ɣöö lat kɔn nhök Kuɔth. Ɣöö Kuɔth ci kɔn nhɔk di, kä Kuɔth ŋu cɛ lat kɛ kui̱dan. Mɛmɛ ri bäth kan kɛ jɛ kä Revelation. Revelation ciökä 21. Kä bäth 4, ŋi̱c kɔn Revelation bok mi gɔaa mi nhɔk kɔn kɔn ji̱ Seventh Day Adventist. Kɛ ɣöö nyuuth kɔn nyuuth ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, ala nyuuth. Ɛn memory text cɛ lar lotdɛ ni ciaŋ bi cop kɛ na ro̱l nhial yom tɛn, jɛn ni bɛ thil, jɛn ni Kuoth bɛ mɛr kɔn bɛ kɛ puɔc, kä bɛ thil wiee, kä bɛ thil jiɛth lɔaac, kä bɛ thil bɛc, kä bɛ thil lia̱a̱. Kualɛ mi ca rɔ wec ɛmɔ, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ, ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ŋa dee go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi jɛ pälɛ kiɛ bi jɛ ba̱ny piny. Canɛ rɔ com kɛ nyin ɣɔaa tini. Thilɛ kɛ luɔt mi guic kɔn nyin ro̱l nhial. Thursday ca tha̱a̱ny ti tha̱a̱ny i̱ nhök kɛnɛ gua̱n jiäkni. Ca wä love and evil. Mi kui̱ lɛ car nhök kɛnɛ gua̱n jiäkni dee kɛn te thi̱n di kɛɛl. Cɛ ri mi ci kɛn dee te thi̱n. But Kuoth mëë cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cak, wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ cak cɛ moc kɛ mi cɔal i̱ cɛ rɛ kɛ ciaŋ, cɛ rɛ kɛ ciaŋ lɔrä. Mi ca lar i̱ free will. Ala ɣöö kɔn lɔr kɔn, lɔr kɔn kɛ min bi kɔn ɛ mɛk. Thilɛ mi gaŋ kɔn, thilɛ mi yiɛn kɔn, ci kɔn pälɛ lɔr Kuoth. Cɛ kulɛ lar ɣöö nhök pälɛ raan lɔr. Ɛ jɛn ci kɔn kulɛ kam luaar, ci kɔn kam luaar Kuoth rɛy ciaŋädan. Ala ɣöö ni walɛ di yɛ guic ɣöö tëë nɛy ti bi lar bi Kuoth ŋäth. Tëë nɛy ti bi lar ci Kuoth bi ŋäth kä bi kɛn ti jiäk lat kä ŋot kɛ bä tekɛn kä ji̱l kɛn kä mi̱th kɛn kä jiäk kɛn ti gɔw. Lot ɣöö ɛ jɛn ciaŋ lɔrä mi ci Kuoth ɛ kam na. Kɛ ɣöö Kuoth mi kenɛ kɔn kam ciaŋ lɔrä kä cia lar ɣöö lo̱k mi jiääk. Lot ɣöö ni cieŋ ɛ ci dueer kɛ ji̱ mɔ dee wi̱cdu dee yɔt dee li̱w. Thil ram dee tek. But ci kɔn kam ciaŋ lɔrä ɛn ɣöö bi kɔn wä raar kä jɛ lɔr kä bi kɔn luny kä jɔk kä jɛ kɛ lɔr. Kä ciaŋ lɔrä nyuuthɛ ni ŋu, nyuuthɛ ni nhök. Nyuuthɛ ni nhök. Kɛ nɛnɛ ɛn ciaŋ lɔrä. Ɛ jɛn kulɛ tuɔɔk kɛ nɛnɛ bi duer bɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Ɛ jɛn tuɔɔk kɛ bi duer bɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɔ. Kuoth dee yɛ mi jiääk dee yɛ woc, dee yɛ yiɛk. Kä dee yɛ jakä jaak bɛ tekɛ pek. But bi kɔn car nikɛ cäät gua̱n bɛl i̱ ci piɛth. Mëë ci gua̱n jiäkni cɛ dee ti jiäk cɛ kɛ ben pith. Mëë ci la̱a̱t ci kɛn ɣöö ŋa̱c ca wä la̱r kuäär ɣöö nɛnɛ tëë dee ti jiäk ti ca piɛth ɛ gua̱n jiäkni. Cikɛ dɔ̱ŋ rɛy kakä cɛ wä palä kɛ ciɛk kɛ. Kɛ ɣöö car jɛ mi wee ka̱m raar. Dɔ̱ŋ dee ti ŋɔw dee kɛ wä yut. Ɛ jɛn cia kɔn ɔ. Kɔn te mɛ mi gua̱n jiäkni wä kuɛ jɛ näk, kuɛ jɛ näk luɔt ɣöö kɛn ni a mature. Kä luɔt ɣöö kɛn cop guec cɛ mɛ la wa duer a cup pekdɛ, a cup pekdɛ. Kuoth cɛ go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ gua̱n jiäkni bɛ palat. wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Amäni mi ci cäŋdɛ ci cop, cäŋ cɛ yɛn kɛ jɛ. Kä bɛ moc kɛ ɛn kɛ jɛ. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ bɛ ŋa̱r gua̱n jiäkni thi̱n, ŋa̱r thi̱n bɛ luny kä Kuoth. Bɛ luny te dee Kuɔth. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ duŋ Kuɔth, ciɛ duŋ gua̱n jiäkni. Bi mi gɔaa bɛ ben jɛn kuɛ jɛ lɛ lar kä Mamre bäth ɣöö nɛnɛ. Moc Jerusalem ben wä na wä nhial. Ɛ jɛn bi Kuoth bi märkun bi kä puɔc. Ɛ jɛn bi thil mär. Kä bi thil jɛ lɔaac. Kä bi thil bɛc. Bi thil bɛc kä bi thil lia̱a̱. Ti diaal tɔ̱ni bi Kuoth bä kä woc. Cikɛ bi ŋuɔ̱t thi̱n. So cɛ lar ɣöö nɛnɛ ɛn nhök. Ɛn kula nhök Kuɔth. Min kulɛ jal kɛɛl, min kulɛ express kɛ free will. Ɛ jɛn thilɛ jɛ force nhök. Ɛ jɛn nhök thilɛ kok. Dee kɔn guic ni kä cɛ mi First Corinthians, cɛ Second Corinthians. Bä ruac ɛ kui̱ nhök. Ɛ jɛn nhök thilɛ kok. Nhök thilɛ kok, nhök la ja pälɛ lɔr. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi thil nhök. Mi thil nhök ca dee cak, ca dee te thi̱n ɛ walɛ, ci kɔn dee te bä mi thil nhök bä ni ɛ gaat cak dee dap, mi thil nhök ni ɛ family ca dee nyuur gua̱a̱th kɛl. Nhök ɛ jɛn moc ti diaal ɛ jɛn mat kɛ gua̱a̱th kɛl. Kuɛlɛ mi car bä, mi car ɛ nhɔk raan, mi nyuuri kɛl yɛn ram mi nhɔki. Lɔcdu la tɛth ɛlɔ̱ŋ. So nhök ɛ jɛ la tëkɛ. Kɛ ɣöö mi thilɛ nhök, thilɛ tëk mi dee te thi̱n. Cɛ wä nhök Kuɔth. Yani nhök Kuɔth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ te naath thi̱n. Ɛ jɛn ku naath lɔ rɔmɔ. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ thia̱a̱ŋ kɛ ti jiɛk. Can kiɛ sometimes nhök la kɔn a ga̱a̱c. Cɛ kɔn wä kä nhök Kuɔth jani. Kɛ ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ very evil. Cɛn tämɛ kɛ ni ti jak wi̱c kɔn ni ti jiäk in diaal, ko̱ri kɛ buath kɛ lieth kɛ injustice ti ŋuan. Tuɔɔkɛn kɔn la thiec kɔn nɛnɛ kä nhök Kuɔth jani. Rɛy ga̱a̱c ɛmɛ ga̱a̱c gaat kɛ thi̱n ɛmɛ ga̱a̱c na thi̱n. But nhök Kuɔth tëë thi̱n. Cɛ gɔ̱r kä, tëë mi cɛ gɔ̱r kä Roman 8:18. Cɛ wä nɛnɛ, cɛ wä cuɔ̱c cuc kɛ kɔnɛ. Kɔn ji̱ Kuɔth, cuɔ̱c cuc kɛ kɔnɛ. Ɛ jɛn ciɛ bä mɛ compare kɛ glory mi wee jɛ kä Kuoth. Ciɛ dee mɛ jek. Ciɛ dee compare. One of the vision duŋ Ellen White, ruacɛ, liɛŋɛ jɛ. Kiɛ mi dɔ̱ŋ ciɛ kuɛn. Ɛ jɛn mɛ cikɛ wä. Mɛ cikɛ wä nhial. Mɛ cikɛ ti gɔw ci kɛn kɛ nɛn ɛlɔ̱ŋ. Ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ci kɛn kɛ nɛn. Ɛ jɛn mɛ kukɛ ruac kɛ scent kiɛ kɛn ja̱a̱k Kuɔth tëë ci tɛth niɛn. Kukɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɛ. Ɛ jɛn ca kɛ ku thiec ni wä nɛnɛ. Ɛŋu mɛ cia rɔ lɛl? Mëë te nɛy ni̱n. Alo nɛy ti ci li̱w already rɛy Kuɔth. Dee kɛ kɔn kulɛ thiec ɣöö nɛnɛ ŋu cia rɔ lat ɔ? Mëëdan ɛ te nɛy ni̱n. Ɛ jɛn nɛnɛ, ɛ jɛn car kɛn ɛ dee kɛn lar ɣöö cikɛ rɔ tekɛ kɛ ciaaŋ jiääk kɛ persecution ni ca kɛ rɔ lat ɛ jiääk. But ɛ jɛn kɛ gɔɔy ɛ guic kɔnɛ, kɛ gɔɔy ɛ guic kɛnɛ. Ɛ jɛn ci kɛn ɛ dee compare, ɛ jɛn cɛ thil luɔt mɛn dee nɛ lat. Kɛ gɔɔy Kuɔth ɛn guic kɛnɛ. Gɔɔy Kuɔth ɛn guic kɛnɛ. Cɛ dee ɣöö ɛn tëë ci kɛn kɛ rɔ rut. Nak kɛn kɛ kiɛ duac kɛn kiɛ ciaŋ kɛn kɛ jiäk. Ɛ jɛn cikɛ dee compare kɛ mëë gɔaa ku kɛn lɛ guic kɛ wäŋkiɛn. Cɛ wee heaven is cheap. Heaven is cheap. Ɛ jɛn heaven kui̱ kokdɛ ɛlɔ̱ŋ. Kui̱ kokdɛ. Mi kokdɛ dee a ɣöö dee ji̱ duec kiɛ dee ji̱ näk. Ɛ jɛn kui̱. Ku ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ wä nɛn. So dämaari ki nyamaari. Suffering ɛ guic kɔn ɛmɛ kiɛ cuɔ̱c ɛ guic kɔn ɛmɛ. Cu ji̱ kɛ buɔth, cu ji̱ kɛ juey, cu ji̱ kɛ ŋu. Ɛ jɛn ca bi compare. Ca dee compare kɛ glory mi kɔn wä nɛr i̱ Kuoth. Min gɔaa ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dan ca dee compare kɛ jɛ. Ko mi gɔaa ci Kuoth a la̱t kä kɔn mi kɛn waŋ ɛmɛ nɛn, kɛn ji̱th ɛmɛ liŋ, kä kɛn thok ɛmɛ lat. Gɔaa ni bi kɔn tekɛ ŋa̱th ɣöö banɛ jɛ ŋäth. Banɛ tekɛ faith kɛ ɣöö banɛ jɛ ŋäth. Kɛ ɣöö mi kɔn ɛ ŋäth bɛ kɔn drive ɣöö bɛ kɔn naŋ. Amäni banɛ ji̱ lakin mi ci kɔn ɛ ŋäth bi kɔn ɛ thɛw. Gɔaa ni nyin yieekä banɛ kɛ guic. Bi kɔn waŋdan ɛ niin. Bi kɔn heaven bi kɔn ɛ imagine. Bi ŋa̱th bä kɔn naŋ thi̱n. A cäŋ ti kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, a cäŋ cuc kɔn. Ci kɔn a bi car. Bi kɔn guic ni ciaŋ gɔy i̱ te kɔn. Bi kɔn guic ni mɛ bi tuɔɔkɔ. Mɛ bi tuɔɔk nhial a jɛn bi kɔn a guic a. So ciaŋ Kuɔth a ciaŋ mi gɔaa. A ciaŋ mi di̱i̱t. A mi Kuoth cɛ ti diaal cɛ kɛ rialikä kɛ kui̱dan. So ɛn tämɛ Kuoth jɛn ci kɔn ka̱m ciaŋ lɔrä. Kä ɛn ciaŋ lɔrä kɛn nhök ɛ cɛ ka̱m kɔn. A jɛn ɛ ci Jesus cɛ jakä ja bi li̱w kɛ kui̱dan kɛ ɣöö bɛ bi ka̱m kɔn. Ci kɔn ka̱m nhök kä ci kɔn ka̱m luaar. Cɛ ben wi̱c jiath ɛn gɛɛr. Cɛ bi li̱w kɛ kui̱dan. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö bɛ nyuɔ̱th kɔn ɣöö nhɔkɛ kɔn kɛ nhök mi di̱i̱t. Nhɔkɛ kɔn kɛ nhök mi ciɛ jakä ja bɛ wä ni rɛy liɛth a ba näk. So ɛn ciaŋ lɔr mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Min cɛ ŋun a cɛ ka̱m kɔn. Bi kɔn ŋa̱c kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Sometime la kɔn a lar ɣöö nɛnɛ i̱ wä kɔn kɛ ciaŋ Kuɔth. But bia ku ŋa̱c in cieŋ diaal ti kɔn kɛ cuuth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti. Kiɛ ɛn i̱ wi̱el in dee cɛ mi tuɔɔk. Ciɛ wi̱el duŋ Kuɔth. Kɔ Kuoth cɛ free will cɛ ŋun. Ni do̱ ni ji̱n mi ku ŋɔ duɔ̱ɔ̱r kuc i̱ cuuth. Bia kɔn ŋa̱c ɣöö ji̱l kɛɛl kɛ Kuoth. Kä mɛ go̱o̱r mɔ lar Kuoth. Kɛ ɣöö te will cɛytɛn i̱ tëë thi̱n, te ciaŋ lɔr cɛytɛn i̱ tëë thi̱n. Kä te ciaŋ lɔr Kuɔth bä tëë thi̱n. Do̱do̱ kɛ ɣöö bi ŋa̱c ɣöö a mi mi ci cuuth ɔ bia ŋa̱c ɣöö ti kui̱ ŋa. Ti kui̱ Kuɔth kiɛ ti kui̱ cɛytɛn. So cɛytɛn lätdɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö nɛnɛ dee kɔn naŋ. So Kuoth ɛ nhök. Gua̱n jiäkni ɛ gua̱n jiäkni lätdɛ ti jiäk. Kuoth cɛ kɔn ka̱m free will kiɛ cɛ kɔn ka̱m luaar. Kɛ ɣöö banɛ jɛ ŋa̱c ɣöö nhɔkɛ kɔn kɛnɛ gɔ̱r ɣöö bɛ kɔn kuɔk kɛ buɔ̱m kɛ ɣöö nhök thilɛ jɛ kuk. Nhök pälɛ gua̱ndɛ lɔr. Kä kɛ ɣöö ci Kuoth kɔn pälɛ lɔr. Ci jɛn ja bi kɔn jakä ja bi kɔn duɔ̱ɔ̱p jiäk bi kɔn cuuth. Go̱o̱r ɣöö banɛ duɔ̱ɔ̱pdɛ banɛ cuuth kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱pdɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn tekɛ mal. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn tekɛ tëk. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn tekɛ tɛth lɔaac. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛn tekɛ ti diaal. Gɔaa ni kɔn banɛ ŋa̱c jiäl kɔn rɛy duɔ̱ɔ̱p mi. Character Kuɔth ŋäc kɔn kɛ. Cɛ lar ɣöö mi ji̱l i̱ dupdä. Ba ji̱ ŋa̱c kä ba ji̱ ŋic ci ɣöö bi rɔɔdu lat i̱ ŋa̱ raan Kuɔth. Go̱o̱r ɣöö ba ŋa̱c rɛy ruaacniku, rɛy ciɛŋädu, rɛy tɔ̱ɔ̱cädu, rɛy ciɛŋädu kɛ mäniku kɛ ŋa̱a̱ni jiäl kɛ ji̱ kɛɛl tɔ̱ ba ŋa̱c. Ji̱ Kuɔth cikɛ rɔɔdiɛn a ba ila ka ŋa̱ckɛ. Kɛ ɣöö Kuoth ci kɔn moc kɛ free will kɛ ɣöö banɛ jɛ cuuth ɛ lɔr. Ci ɣöö banɛ jɛ cuuth kɛ dual kä ci ɣöö tëë ram bi kɔn kuɔk kä jɛ kɛ waat kiɛ kɛ kɛɛt kiɛ dua̱c kɛ kɔn thilɛ jɛ. Nhök. Nhök jɛn kuɔk kɔn a ko̱ mɛn ci kɔn ŋäth mɛn cɛ la̱t kɔn thilɛ gua̱a̱r dɔ̱ŋ banɛ jɛ jek thi̱n, thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi dɔ̱diɛn mi ca promise mi bi thil lia̱a̱ kä bi thil suffering kä bi thil pain kä bi thil mär. Ɛn ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n Kuɔth bi nööŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Nyin Kuɔth kɛ ti gɔw. Luäk kɛ ni kɛ ciaŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä luäk kɛ ni kɛ ciaŋ rol nhial. So dämaari kä nyiamaari, ruacni ti kuɛn kɔn kɛ ruacni ti thuɔ̱k. Canɛ kath rɛy ciaŋädan. Do̱do̱ ca̱ru ni ciaŋ rɛy jalu. Cu ca̱ru ŋa̱ ci ŋä kuɛth ɔ kä ŋa̱ ci ŋä lɛl di kä ŋu te di kä diɛɛr kä ŋu. Ca̱ru Kuoth. Your mind kuɛ set a ɣöö bi guic ni nhial. Guic ni ti gɔw muɔc imagination mi la ceri la yɛ min cuali imagination la ja ceri kɛ waŋdu. Guic Kuoth ni nhial wi̱i̱ kɔamdɛ min di̱i̱t. Kɛnɛ ti diaal ti gɔw ti di guic mi gɔaa mi ci mi guic wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kuɛ la̱th gäk gäk Kuɔth. Ɛn ɣöö ca̱r wa te nhial a ca̱r wa ci te piny. Ca̱r wa te kä nyin nhial ti bi jek tɔ. Jäk ni Kuoth ko̱ bä cum bak nhör nhial bɛ lɛp. Kä bi waŋdu bɛ lɛp. Ala ɣöö bi ti gɔw bikɛ guic kä bikɛ car. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ma jäli thi̱n ɣöö jäli cok thi̱n cu wi̱cdu cuɛ luŋ thi̱n. Kɛ ɣöö soon or later ci kɔn mi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ banɛ jiɛɛn. Gua̱a̱n ɣöö banɛ rɔɔdan moc kɛ cieŋ ro̱l nhial. Kä banɛ ŋa̱thdan banɛ jakä bum ko ɛn mi wä ben ci kɔn bi ka jɔk. Wä kɔn kä run jiɛth kä lɔaac, run juathni, run li̱thni, run bualni, run dägä, run ti jiɛk. Do̱do̱ ŋa̱thdan mi kɛn rɔɔdɛ yath piny kɛn ti kɛ thir. Banɛ pɛn banɛ lar kä Kuoth ɛŋu lɛl ɛŋänɛ, kä Kuoth ɛŋu näk ɛ gat dɔmɔ, kä Kuoth ɛŋu näk ɛŋän, kä Kuoth mɛ ta̱a̱ puɔ̱nydɛ tɛnɛ. No. Cɛ lar ɣöö nɛnɛ rɛy juath, rɛy liɛth ɛŋu dee kɔn da̱a̱kɔ, thilɛ mi da̱ŋ ɛ da̱a̱kɔ Kuoth. Bi ŋa̱thdan bɛ buɔ̱m mɔ banɛ make sure mi wä ben buɔth. Cäŋ bi da̱a̱k ɛ Kuoth, thilɛ mi bi ŋä da̱a̱k ɛ Kuoth, lia̱a̱ cäŋ bi da̱a̱k ɛ Kuoth. Lazim banɛ buɔ̱m rɛy ŋa̱thädan kä jɛn go̱r Kuoth. So Kuäran Kuoth go̱r kɛ bɔn rɛl rialikä. Ti kɔn kam wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ lɔr, ba dɔ̱ŋ luaar ɛ go̱r ɣöö banɛ ŋa̱c ɣöö ɛ luaar nhökä. Banɛ wäkä jɛ banɛ cuth. Kɛ ci kɔn jiɔ bia kä ŋäc yɛn diaal tin ci cuc kɛ ɣa̱c. Kamɛ ŋä lät la̱t nikun. Kɛ ɣöö la̱t ɛ thiakɛ. Kuoth cɔɔlɛ kɔn walɛ. Cɔɔlɛ ji̱ kä cɔɔlɛ ŋä. An cä cuth ɔ bä jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ciɛ kɔn perfect. But mi tëë mi ci dee tuɔɔk. Ɛ tëë mi ci dee tuɔɔk. Ala ɣöö ciɛ ŋa̱c ɣöö ci lɔcdu cɛ kaac. Läni mual ku piny pali kɛ ɣöö Kuothdan a gua̱n pälikä. Cu jɔkdu rit. Cäŋ ci dueeri kä bärɔw ber kä Kuoth bɛ ji̱ nhɔk. Kuothdan a Kuoth nhɔkä, a Kuoth pälikä cɔɔl a kɔn kä nhɔkä kɔn. Canɛ lesson kɔn canɛ kɛ kuɛn. Kɛ lesson mɛ duŋdan kɔn diaal bi kɔn kuɛn. Kɔn ruacni kɔn cär kɔn bi kɔn kɛ ben mat. Kuäär Kuoth bɛ te yɛ kɛɛl kä bi yɛ Kuoth. Ba guɔ kɛ pal. Jɛn Gua̱n Yecu Kritho, Gua̱n lar ti tɔ lɔac kɛ ruany ti cä mɛ, cä nyuak ti. Kɛ gaan mari, nyiee mari, mari kɛ guari. Gua̱n ɣöö kɛ ruany ni ku. Gua̱n laŋä ji̱ kɛ ɣöö ku wäŋ kɔ kɛ fix nhial, kä nyi rol nhial. Ti ŋɔw. Jak ni ja jal a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, mi ni cuth mi gɔaa kä mi ni cuth ni ji̱. Kä mi ni jal kɛ ji̱ kɛɛl. Bum ni kɛ ɣöö thil mi dual kɛ nɛy, bi ŋa̱th a biɛ rɛp. Luäk ni ɣöö bi ni ruac ni ku, bi ni kɛ nhɔk, kä bi ni kɛ kuɛn, kä bi ni rɔ thiek kɛ kɛ. Jak ni ni ja bi ni ruac ni ku bi ni kɛ cam la kuän. Kä bi ni thiec kɛ yiëëdu mi gɔaa, kä bi ni ŋi̱eec kɛ ruac ni ku. Gua̱di̱n, ruacdu tëk, ji̱n duɔ̱ɔ̱p, ji̱n tëk. Thil duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn kä thil tëk dɔ̱diɛn. Gua̱di̱n nɛy diaal ti bi ruacni ti bikɛ liŋ ti ɛ kɛn ŋäc ɛ ɣöö ruacni ku ɛ kɛn ku nɛy deliver kä kɛn ku nɛy free kä kɛn ku nɛy ka̱m raar rɛy jiɛn lo̱cnikä. Gua̱di̱n ɛ raan la nyuur bɛ Baibol bɛ kuɛn. Gua̱di̱n kɛ yiëëdu. Gua̱di̱n bi ti diaal bi tëk bɛ wä rɛydɛ kɛ ɣöö ruacdu ɛ tëk, ɛ rietdu ɛ tëk. Cɛ mi ciɛ lar ni i̱ yɛ buay te wanɔ kä cu buay te wanɔ. Ti diaal a lar ni kɛ kɛ bikɛ tëk. Gua̱di̱n moc nɛy kɛ tëk, ɛ tëk te rɛyda. Wä riet wee te rɛyda, bi tëk bi te rɛyda. Bi la liak, bi lar gɔɔy, kä bi ji̱ pal, kä bi rɔ thiek kɛ nɛy. Tɛni kɛɛl kɛ nɛy diaal ti bi ruac mɔ liŋ. Kä bi kɔ poth Gua̱di̱n nɛ jakä bum kä bi nɛ nhiam kɛ riet kɔ. Ciötdu kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa Rɛl. Amen.